Tes. Satu. Shalom Madihita Manginang. Selamat Hari Natal. Ala naing bukota nama ibadah malam Natal di Bornginon. Atong jongjong mahita dengan atabe. Ala masuk nama barisan prosesi. Selamat Hari Natal Madihita saluhutna. Sadarion tapatupado parpunguan bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Marpungu dosudeak kana porsea makamolatehon balgani asini rohani debata nama nongos anak na nasasadai gabe haluaon sadok manusia. Nunga tubuh raja ni hadameon, nunga tuturoi bana, nunga ditongat-tongat tay bana, ala ni inaing madohonota. Nunga patar asini rohani debata ditonga-tonga ni huriana, nunga patar pabahenan ni debata di portibion, atong tada naong ditonga-tonga tapanodangi Roma ujo hami matujolo akka napagalak lilin. Gorahami matujolo akarjolo amang padita resort amang padita Merwin butar-butar STHMM. Tugina paduahon mewakili parhalado amang situa LJ Tambunan. Napatuluhon mewakili lansia amang situa M Napitupulu. Napapaton mewakili ama amang Tobus Penenggolan. Napalimahon mewakili ina inang Sininta Borusianturi. Napaonopon mewakili remaja Naposo Cokri Pardede. Napapituhon mewakili Sekolah Minggu Albert Marbun.
Atong tapahibul marohata macakon ibana tubuh di rohata nang diparsaoran di huriata bornginon taparade marohata marsoba tu debata mared de mahita laus kudul mahita. Nanau parohasia purba rodonino dioti bitangi marsinggang be dalam marsopa tu Yesus Kristus si paruai di bana rosian panuaginya kaparua kita jomari Mare kita suruh
marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Manete hima akka langit sian gijang, jala diusehon akka obumma udan hati goran, buhama tanoon jala diparbuehon hatuaut dohot hati goran. Akka langit do mamaritahon hamuliaon ni debata, jala jadi-jadian ni tangan na do pinabuha ni narata-rata ni langiti. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami na di banua gijang, namadok moleate do hami tuho, ala di pabotoho ko tuhami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu sogot langit doho tano, alay naho do anggo hatam rodi saliling-liling na. Akup ni ikop patar do sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhumami, say asi maroham di hami, paho marohanami marhapor siaw di hatam marhite-hite toddi porbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami paimaimahon, jala asa dapot tami hangoluan naso rasuda. Amen hudul mahamu. Marende hita siya bukwede nomor 50 ayat 1 do ayat 2. Tangihok kamu ma patik ni debata, ima natar surat di sada Yohanes 5 ayat 1 sahatu ayat 2. Ganup na porsea Yesus do Kristus, ido naung tubuh sia debata, jala ganup na makaholongi ibana na manubuhon, haholongon ni ido nang natubu sian ibana. Sianod do taboto nang holong rohata diaka anak ni debata, molo taholongi debata jala taradoti patikna. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tutuhat debata. Ale tuhat debata. Marede hita siap buku di nomor 182 ayat 1 2.
hatopotima dosata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalana badia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami riko doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu pasere pami diri nami sadariot di jolom. Jala hupar hatopot tami tung na jok do hami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siat jolom ala ni dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomoni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagi duhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagogoon ni tod di porbadia asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasisaan ni dosa humokop pita gabi dosa do ibana nasotumadda dosa di bahit debata asa gabi hatigoran ni debata hita marhite-hite ibana hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Marede hita siap bukwede nomor 46 ayat 2 do ayat 10. Turpuk epistel di parpungua bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesuson. Ima natarsura di Yesaya 10 sada ayat sada rodi ayat 5 tajaha mamarsika sorin. Dungi ruar ma sadatuna sian tukko ni si Isai jalamar parbue sadatubis natubu sian urakna. Jala halomohon nado hadaulaton maradopot debata jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana jaladang manguhum ibana marguru tuna binigi ni pinggolna. Jala hati gorad do hohos ni gotingna, jala habonaron hohos ni akna, ido sahakna. Mertua doakan atu mangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amen. Marede hita siap bukwede nomor 56 ayat 1 do ayat 3. Saya
dakko ma haporseaut tai songon na hinati dakko ni dongata sa haporseaut di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di mata Jehovah. Ido ama perguguna suhakudusa natu palai lot nano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni di mata Jehovah na sasadai. Imana tinubun si Maria. Gabi-gabi siatot di perbadia. Adoras sebubuan. Ido tuhata na tumau na bernit. Ipa human 100. Nama tetap aja di bulan silang. Ya Tuhan Tuhan turun tanah. Namula mengulu dari patuluan. Nama naik tu surga. Lau hundul samun di mata Jehovah. Nama naik pergugul susahnya. Isime bana bermusuh tanahon. Manghungu yang mengulu nama hati. Awa porsia di perbadia. Telah ada usada huria dabadia. Huria atau panjang kesan akan abadia. Doh desa di dosa. Doh betai laman nok. Telah mengudusu dari nom mate. Doh dihanguluan suara sudah. Amin. Alani masuk mal liturgi sian sekolah minggu liturgi na parjolo. Debatado mula ni nasana adong jala ibana napuna saluhutna nuaing begiotama songodia panidangion ni bibelta taringot tu panopao dohot pangaramotionna dinasa na adong tapi gimana liturgi na parjulu. Kejadian 1 ayat 1. Pada mulanya Allah telah menciptakan langit dan bumi. Kejadian 1 ayat 2. Bumi belum berbentuk dan kosong gelap gulita menutupi samudra raya dan roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Kejadian 1 ayat 3. Berfirmanlah Allah, jadilah terang, lalu terang itu jadi. Kejadian 1 ayat 4. Allah melihat bahwa terang itu baik, lalu dipisahkannyalah terang itu dari gelap. Kejadian 1 ayat 5. Dan Allah menamai terang itu siang dan gelap itu malam. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari pertama. Yohanes 1 ayat 1. Pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu adalah Allah. Yohanes 1 ayat 2. Ia pada mulanya bersama-sama dengan Allah. Yohanes 1 ayat 3. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia dan tanpa Dia tidak ada sesuatu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Yohanes 1 ayat 4. Dalam Dia ada hidup dan hidup itu adalah terang manusia. Yohanes 1 ayat 5. Terang itu bercahaya di dalam kegelapan dan kegelapan itu tidak menguasainya. Pulang. Masuk mal liturgi na posobulung, liturgi na paduahon.
Alai nang pesongoni uhuman ni debata saitongdo didak dati jolomai mangulahod dosa dang parduli nasida di hasitongan dohot hati goran ni debata hajahaton tung takas masa dingulu niaka namar hahamaranggi di hajol maun alanita begima panidangion ni bibeltai marhite liturgi na paduahon. Sada Musa 4 ayat 3 sampai 5. Dungi di laon-laon ni ari, di bawaan si kain masian parbue ni haumana, baen pelean tu Jahoba. Jadi dohot masih Abel, mamboan sian buah baju, ni biru-biruna, dohot sian tabo-tabona. Jadi lomo maroha ni Jahoba mamereng si Abel, dohot na pinelehonai. Alai anggo si kain, dohot na pinelehonai, dang dibereng. Jadi pusu maroha ni si kain, jala rupi bohina. Sada Musa 4 bin 2 luro di 10. Dungi makatai masih kain dot si Abel angginai. Alai dung rodo si hauma nasida masih kain dopak si Abel hangginai. Jala dibunuh ibana. Jadi nina Jahoba tu si kain. Di dia do si Abel anggimi daku boto nina tungau ma si parorot agiki alai nina Jahoba ma. Do da binahen mi mangongang do sian tano ni mudar anggim sahat tuau. Sada Musa 4 bidu 10 sada 110 tolu. Ompe gumondang mautoruku tuho asa tu tanoi. Na paganggang babana jumalo mudar ni anggim sian tangan mi. Molo diulaho tanoi dang pe lehonon na gogona tuho. Mo pasopas jalamado ado na nama ho di tanoon. Dungi ninna sikain mamandok Jahoba dang betar sesa dosaki di bahen balgana. Sada Musa 4 bindu 10 opat sahatu 10 onom. Dinunga di pabaliho au sadarion sian tanoon. Jadi martabuni nama au maradopon bohim. Gabe mompas-mompas jalaman doado nama au di tanoon. Jadi manang ise nama jupang au bunuon nama au. Alainina Jahoba mamandok ibana. Atong manang ise pena membunuh si kain pitulopit abulona. Dungi di bain Jahoba masaratada tu si kain asa unang dibunuh manang ise na jupangan ibana. Dungi mangin surut masih kain sian ringan tu tanonot natukan habin saran sian porlakeden. Yesaya 50 sia ayat 3 sampai 4. Ay marsapu mudar do tangan mula jala, marsapu hajahaton jari-jari muna, bibir muna, maka tahun gabus, ila muna memikiri haju katon. Dangadong nanggo sahalak di bagasan hati goran, jala dangadong namang huhum di bagasan nasi tongan, gak pos soada, jala di hataon naso hasea, marhanguluan hinamago nasida, gabe di tubuhan jea. Yesaya 50 sia bindu pitu sahat tu walu. Marlojong pat nasidai lau mangulahon hajahaton jala humalaput nasida manduroson mudar naso marpipot. Sakap hajahaton do sakap nasidai partabanon dohot hamagoan diaka dalan nasidai. Ia dalan hadameon dang ditada nasida jaladang adang uhum hasitongan diaka dalan nasidai. Laus nasida palihulehu dalan nasidai. Manang ise namat dalan disi dang tagamon tandauna hasonangan. Salmen 7 sian ayat 10 pitu 1 ayat 10. Marsipal dihilala akan foto alantan pangatau sion nasidai dohot di pen hajahaton nasida. Luhut dosi panganon haginehon rohan nasida jalanunga pola dolos nasida sahat tu akka harbangan amatean. Pesalmen 107 bindu 20 onom sahatu 20 pitu. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida tu akalung, malala maroha nasida di bahin hinamago. Moror do akka nasida jala lalo songon parmabuk. Jala tarbondut do sude habisukon nasida. Pasalmen 107 bidu 30 sahat 34. Ibana mangarsi akabatang aik gabe haholongan dot aka mual gabe tano bangkal-bangkal. Tano bosar hian gabe garaga ala hajahaton ni aka pangisinai.
Pesalmen 107 bidut 30 sia 140. Dungi lam otik ma yang gonasida jala terjipaon hinawa godohot pada ngolan. Ibana mauseon haleon tu aka iduk jala dililuhon nasida di halongonan soado dalan. Masuk mal liturgi napatuluhon sian aka inanami. Dang di pasobu de bata jolmai mago di bagasad dosa aininna do tung tagamon marlomoni roha maahu midahamatian ni parjahati ninna Tuhan Jahoba data gonanian molomubar rohanai sian dalanna akan asailaon asa mangolu ibana begiotama asini roha dohot baga-baga ni debata tu jolma pardosai marhite liturgi napatuluhon. Yesaya sada ayat 10 walu. Dungi sairo mahamu asa merdabu-dabu hita ninna Jahoba. Tunsura rara dosa muna songon abit bunga dadap botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse. Yesaya sada ayat 10 sia. Molo ringgas hamu tu mangihon dohot mangihuton sai panganon muna do hinadengga ni gogo ni tanoi. Yesaya 4 ayat 2. Di ari nasa sadai sogot uli jalamar mulia matunas ni Jahoba gabe huhud uli parbue ni tanoi di aka mamalua sian Israel. Yesaya 4 ayat 3. Jala targor ma nabadia sogut akan teba di Sion dohot di Jerusalem. Nasana tarsurat goarna di Jerusalem dapotan hanguluan. Yesaya 54 ayat 7. Satakari sap lelengna hutadikon ho alai papungu-pungwoku doho muse marhite-hite aka asin di roha godang. Yesaya 54 ayat 8. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho alai marhite-hite dengan basa saleleng-lelengna asiakku ho nina Jahoba si paluaho. Pesalmen 103 ayat 2 1 tolu. Puji ma Jahoba aletondiku, jala unang tungu halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, ibana do pamalum akka sahitmu sudena. Pasalmen 103 ayat 4. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana martupalhon tuho dengan basa dohot asini roha. Pesalmen 103 ayat 8 satu sia. Para siroha jala dengan basta do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Datong tong ibana manorui jala dang ngotos rohana saleleng ni lelengna.
Pasalmen 100 ayat 10. Dang dibahen tuhita hobartu aka dosata, jaladang dibaloson tuhita hobartu aka hajahatota. Pasalmen 100 ayat 10 sada rodi 12. Ai songondao ni langit sian tanoon dogogo ni asi ni rohana di akana maka biari ibana. Songondao ni habisaran sian hasundutan di padao ibana sian hita aka pangalao sintai. Pasalmen 100 ayat 10 sahat tu 14. Songon asini ama-ama tu aka anakna asini rohani Jehovah di akana maka biari ibana. Ai diboto di ibana do topata diingo do orbuk hita. Pesalmen 100 ayat 15 116. Songon duhut do ari-ari ni jolma nagalei, marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai dibolus alogo ibana, jadi dang disibe, jaladang tartanda be inganan nai. Pesalmen 100 ayat 10 pitu. Alai anggo asini rohani Jehovah, sian saleleng-leleng na doro, di saleleng nileleng na di akkana makabiari ibana, jalhatir goranna marnini marnono. Pesalmen 100 ayat 10. Yakana mangarut ipadan binahen nai dohot patupahon akapat nai. Pasalmen 145 ayat 8 rodisia. Partalup jala parasiroha do Jehovah. Lambas do ibana tarimas jala pardengkan basa bolon. Pardengkan basa do Jehovah di saluhuna. Jala dilinggom asini roh jadi-jadian nasudena. Pasalmen 145 ayat 10. Mandok muliate mahita sude jadi-jadian mutuho ale Jehovah. Jala dipuji akka na niasi miuna doho. Liturgi na paupaton sian aka amanami. Asini roha dohot holong ni debata tu jolma pardosa di pasahat do marhite baga-bagana naikon si paimaon jala si haposan ni jolma pardosai sian narobi nunga di pabotohon hian taringot tu si palua jolma pardosai ay songono do holong ni rohani debata di portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana asa hangoluan na saliling nilileng na di ibana ay dang na di surde bata anak na itu portibion asa uhuman na naing paluaon na portibion tahe ubahin na di sur tabigima liturgi na paupaton. Mika 5 ayat 12. Jala siap ponok kuma gana-ganaan niaka naniuhirmi dohot gana-ganaan akan natinuang mi sia tonga-tongami Omar Soba. Almen 110 ayat 24 Rodi ayat 25. Ariondo najiradion ni Jehovah marolopolop jala marlas ni roha mahita disi. Ia le Jehovah say manupak maho
ia le Jehovah sai homa mambai majadi. Yesaya sia ayat sada. Bangso namardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang nabolon. Bisar dosa ada panodang diaka namangingani tano linggoman ni hamatean. Yesaya sia ayat 2. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bolon. Marlas ni roha na sida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parolopon dina marbagi taban-taban. Yesaya sia ayat 3:4. Ainunga di punggulon ho auga na ape tu ibana. Dohot batahay ni abarana, dohot lising-lising ni namangadu ibana, songon uju di ari median. Ay manosok do sugod nasa senjata ni pasenjata di hatu turtar ni tong tangan. Rodi ulos gabe sifanganon ni ape. Yesaya sia ayat 5. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot tuhita sada anak, papetua barana do sugut, harajaon, jala bahenonna guarna si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama salileng ni lelengna, raja ni hadameon. Yesaya sia ayat 6. Bahin hagada ni harajaon, dot hadameon na sumarujung di bangsa ni si Daud. Dot hadajaon nai pahoton dot patuguhon marhite-hite patik dot hatigoran. Olat nyon rodi salileleng na hamuruhon ni Jehovah Sebaot patupahon songoni. Yohanes sada ayat 6:1 pitu. Hehe do sada hala sinuru ni debata. Si Yohanes do goarna, stidangi do ibana, umbaen naro, asa dia tidak pon panondangi, anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana. Yohanes sada ayat 8:1 sia. Dang apalah ibana panondangi na maka tindakon panondangi do tahe. Alai nunga mandok ro ujui tu portibion panondang na sitongi na manondangi nasa jolma. Yohanes sada ayat 10:1 sada. Di portibia kayat do ibana, jalan marhitesian ibana do menjadi portibion. Hape dang ditada portibion ibana. Naroro ibana manopon na di ibana hian. Gabe dang dijakon akana di ibanai ibana. Yohanes sada ayat 12:1-10. Alai manang piga nama jakon ibana. Tusido di lehon waso, asagabe anak ni debata nasida. Aka na porsea di goarna. Ima aka naso tubuh sian mudar. Manang sian sakap ni daging, manang sian sakap di bawah. Tung sian debata do. Masuk mal liturgi nasian parhalado. Dua ayat sada 1-2. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikon suratan nasajolma di gonggomanna pamilangan perjulumai uju di gonggomi si Kerenius tano Syria. Lukas 2 ayat 3:1-4. Jadi borhat masa sudi asa disurati galup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea, sian Nazaret,
nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud, namar goar Betlehem, alasian jalasian margani si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5 saha tupitu. Pasurato dirina rabdoho si Maria orwanai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok maari hanguluanna ditubuhom ma anak buha bajuna diborhos ma dipiakom matu bagasa panggagatan ala swadong inganan na asing parmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 sahatu ayat sia. Jadi adong ma marborngin di ladang nida gabe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 10 sahatu. Alai didok suruh-suruhan ima tunasida unang mabiar hamu ai barita halas ni roha godang do hubuatu hamuna parsauluan ni sadok bangsoi ai naung tubuh do di hamu saboring non di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani omma partinada di hamu poso-poso do dapotan muna na hinorhos peak di pagagatan. 10 sahat ayat 14. Jala topuma arong dongan ni surusuruani torop akaparangan perbanua gijang dipuji nasida do debata amadok asa ngapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon di akajolma halomoani. Lukas 2 ayat 15 sahatu 17. Jala dinalahui aka surusuruani sian nasida do pagijang masih padohan ma aka parmahani beta mahita tu Betlehem taida ma nama saon na pinabotohon itu hani tuhita jadi hatok mana sida laho tu si gabe jupang sama si Maria dohor si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani asa dung di ida di bari tahun nasida ma bawa-bawa naong di hatahon tu nasida taringo tudak danaki. Lukas 2 ayat 10 rodi 20. Jadi sudena ubegesa longang bedo sialana hinatahon ni aka parmahani tunasida. Ia si Maria dipeop dohatai sudena jala dipausor husor di bagasan rohana mula do aka parmahani dipasangap jala dipuji-puji do debata alani sasudena binege jalani idanasida songon naung dihataoni tunasida. Kolose sada ayat 14 10 di bagasan ibana do adong dihita haluaoni ima hasesaan ni akadosa ibana do suman di ibana nasotarida lo tubuh sian nasa natinopa sian ibana topa saluhutna na di yang dohot na tarida dohot na sotarida kahabangsa akka harajaon akka gonggoman akka parhuasawaon salu sitindangi haposani na parjolo tubuh sian aka naong mate si gom-gom aka raja ni tanoon ibana do makaholongi hita jala dipaluai hita sian dosata marhite-hite mudarna dijadi hondo hita gabe harajaon hama limon ni debata amanai di ibana mahasangapon dohot hagogon rodi saliling-liling na. Amin. Nungaro hatuau nami nunga tubuh si paluai atong tapuji madebata madok borhak masude parhalado lahu pagala lilintangan ni sude ruas huria.
musik. Jongjong Mahita Sude Marede Mahita siap buku di nomor 54. Sonangni Orginai Oh
tapasonang mamanginang, sunggul-sunggul dihita, di ari sadarion rap marsaor dohita, ima di parpungua bodari di parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus, manang naningwaran Natal umum, topik dihita Immanuel dongatama debata. Napaduahon di hari Kamis, di hari Marsogo tanggal 25 Desember 2025, ima pesta parjolo parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Di patupa huriata do parmingguan di 2 partikian, ima dipukul 7.30 WIB manang jam 8 pagi, parmingguan berbahasa Indonesia, dungi parmingguan pukul 10 WIB, parmingguan marbahasa Batak, laos di patupado di 2 partikia parminggoni ima ulaon nabadia. Napatoluhon di hari Jumat tanggal 26 Desember tahun 2025, ima pesta Natal paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Di patupado parmingguon di huriata ima holas sahali di pukul siawip, laos di patupado di si padidion nabadia tuaka poso-poso manang danak naso tardidi. Alania manginang rapta ihutoma sudeyaka ulaon manang pesta ari hatutubu na pinatupani huriata. Butima sunggul-sunggul dihita, marede mahita siap bukwede nomor 40 sia ayat sada rodi udutna laus tapasahat ma pelea sadaa dohot pelean sadabe. Mardika halasan di rohan dari
damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha i mamangaramoti dohot mga rajay ate-ate dohot pikiram muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hatani debata di kita di perpunguan bodari perningotan di hari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus ima na tersurat di Matius bidusada mamukka mesian ayat 10 1 ayat 25. Matius 1 ayat 18 sampai dengan ayat 25. Demikian firman Tuhan dalam bahasa Indonesia. Kelahiran Yesus Kristus adalah seperti berikut. Pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yusuf, ternyata ia mengandung dari Roh Kudus sebelum mereka hidup sebagai suami istri. Karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya di muka umum, ia bermaksud menceraikannya dengan diam-diam. Tetapi ketika ia mempertimbangkan maksud itu, malaikat Tuhan nampak kepadanya dalam mimpi dan berkata, Yusuf anak Daud, janganlah engkau takut mengambil Maria sebagai istrimu, sebab anak yang di dalam kandungannya adalah dari Roh Kudus. Ia akan melahirkan anak laki-laki, dan engkau akan menamakan dia Yesus, karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa mereka. Hal itu terjadi supaya genaplah yang difirmankan Tuhan oleh Nabi. Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki, dan mereka akan menamakan dia Immanuel, yang berarti Allah menyertai kita. Sesudah bangun dari tidurnya, Yusuf berbuat seperti yang diperintahkan malaikat Tuhan itu kepadanya. Ia mengambil Maria sebagai istrinya, tetapi tidak bersetubuh dengan dia sampai ia melahirkan anaknya laki-laki, dan Yusuf menamakan dia Yesus. Yanggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Joseph idope inana si Mariai gabi-gabi ado ibana siya todi parabadia adorang soma si padonohat dope nasida ala parrohana bonar si Joseph na mangoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabi ditahi rohana nama naing sirakonon nasongoni alay di nasongoni dope tahi ni rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhanina madok tu ibana o Joseph anak ni si David unang alang roham mangalap si Maria gabe dong amu saripe muse ay nasia todi parbadia do naing tubuh di ibana tumubuhon anak maibana Jesus do goarna bakenommu ay paluon na do bangsona sian akkado sana si Dabi masa pesude nai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite siap panurirang na namadok ida hamuma gabi-gabi do na marbajui tubuan anak maibana jalabaheno do warna Immanuel lapatanna do ngatama debata. Jadi dung tersunggul si Joseph diuloi mahata ni suru-suruan ni Tuhani saut madialap na niulinay alay
lasso ditadda pai matubu buha bajunai jadi digoar ma ibana Yesus di sido sahatna. Selamat hari Natal mari kita saluhna. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, dihita ng longan ni Tuhatta Yesus Kristus, tuluheli manidok hata Immanuelon di Bibel taon. Jala didok disi lapatanna dongat tama debata. Allah menyertai kita. Allah bersama-sama dengan kita. Ini adalah tindakan Allah yang sangat radikal. Holong di rohani debata tutonga-tonga ni portibion gabe jolma. Ini adalah perbuatan Allah yang sangat radikal yang dilakukan oleh Allah. Bayako kita ma nasangap nabadia yang maha kuasa, maha kudus, maha mulia. Dari tempatnya yang maha tinggi dia datang mau menjadi manusia. Ini adalah kerendahan hati Allah. Di patutoru debatado diri bejolma di rumari dia mengosongkan dirinya. Jala dibuat rupanis didok bisi gabe rupani jolma ibana. Di bawah ini dihitalongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, molosian pikiran dak terjalo. Ido benna didok akan namalo muado perjadina de bataga bejolma. Masa Allah mau mengotori dirinya lahir di rahim manusia, dibungkus dohot lapin, dungi di borhos, di peakon, di panggagatan. Tak ada tempat yang menampung Yesus yang jadi manusia yang datang ke tengah-tengah dunia ini. Lapatanna kehinaan do naniulahon nai bolos ya kajol maun. Ada ngadok kita na disonon yang natubu di barani pinahan. Tak ada kita yang lahir yang di sini lahir di kandang binatang. Tapi itu pun diterobos oleh Allah, dilakukan oleh Allah demi kita umat manusia. Allah nihita hajol maunon. Asa unang mago kita supaya kita jangan binasa tapi memperoleh kehidupan rajata. Nasian gijang doi banaro tutonga-tonga ni portibion. Dia yang dari sorga datang ke tengah-tengah dunia ini menjadi manusia. Meskipun dalam pikiran manusia itu adalah kehinaan, itu adalah kebodohan, tapi itu adalah hikmat Allah. Ai hau todo taringot tu silangi di rohani akan alau mago. Sebab salib itu adalah kebodohan bagi orang-orang yang akan binasa. Tapi itu adalah hikmat Allah bagi orang-orang yang dikasihi, yang percaya akan perbuatan Allah. Di bawah ini do dihitalongan ini Tuhatta Yesus Kristus, gereja Agustinus ditiki didok akka namalo na ditanoon akka paddebisuk ahli-ahli filsafat. Itu tidak mungkin terjadi Allah mau menjadi manusia, dan itu adalah suatu tindakan ya kebodohan yang nekat. Di bawah ini didok kibana mah. Jangan kita pakai cara berpikir kita untuk memahami tindakan Allah dalam hidup kita. Tapi bagaimana kita menerima, mengimani perbuatan Allah, kasih Allah mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki dari Yesaya 7 ayat 14. Bayangkan jauh masa Nabi Yesaya digenapi pada masa perjanjian baru,
Yesus yang lahir dan Betlehemi di barani pinahani di bahini dihitalongan itu hatta Yesus Kristus dan adok kapena terpangasau kita dan jangan terlalu membanggakan diri dengan apa yang kita miliki dalam hidup ini. Tak ada yang patut kita sombongkan, sebab Allah yang menciptakan kita, yang begitu agung, mau merendahkan dirinya, mau datang di dalam kehinaan. Alma nada potalas di roha markite pabayanan di debata. Dohot donang pinahan na di sini, na diladangi, dohot do menyaksikan perbuatan Allah. Artinya bukan hanya manusia yang merasakan perbuatan Allah yang luar biasa melalui kelahiran Kristus, tetapi seluruh alam semesta dadaholat tujolma Immanueli olma Immanueli dohot do tunasa natinoppa dohot do tunasa natinoppa. Las berita nauli pedo ben nadidok di Markus 10 ayat 10. Beritakanlah Injil ke segala makhluk. Baritaho kamu mabarita nauli tunasa natinoppa. Artinya dadaholak kujolma. Tak makatidakon debatanong rotu tonga-tongani portibion. Ahamana boy terbaik kita. Ahadona boy terlehok kita. Lau pasangapod debata nong gabi dongatta di tonga-tongani portibion. Ido nang edetay tung aha ulaning denggan di roham si bahenon nami bainlas ni roham dang seredang pera na pinangido rohana iya sambing dolomo. Bukan emas, bukan perak, bukan itu yang diinginkan oleh Tuhan dalam hidup kita yang merasakan dan merayakan kehadiran Allah dalam hidup kita. Alai rohanayas, ketulusan hati kita songon si Joseph na mangului parsuruan ni debata naro marhite-hite ni pina. Jala adong maaksi di ibana. Diulahon ibana do parsuruan ni debatai. Songoni do nak kita. Asa dadaholan nama bege hita. Asa mertua do hita ngadi do naking dugsidung di jahay pistel mertua do halak nau bege hata di debata jala di peop si Maria pesongonido ya di peop hatai jala di pahusor-husor di bagasar rohana songonido hita Allah yang menyertai kita ala dongatta do debata peop mahatana hangoluham mai ai ido artana marga di tonga-tonga di ngoluta ngaroi bana gabe jol matutonga-tonga ni portibion argahom mapakok kopon nai marhite-hite habur juota. Mari kita bersyukur memuliakan Allah atas kehadirannya yang lahir di tengah-tengah dunia ini melalui perbuatan baik kita. Di habur juota, di holong nirohata, di kepeduliata, Allah sendiri peduli dengan dunia ini. Bagaimana kita meneladani kasih Allah asak kagabijol mana peduli mahita dan na egois, tidak mementingkan diri sendiri, tetapi betul-betul menjadi pelaku firman, mau melakukan kehendak Allah dalam hidup kita. Do masyak kita dia kanan yang rohana alai takas matutup ta argahom ma pakokopon nai hatutubu di Tuhatta Yesus Kristusi jala luar biasa do di peristiwa Natalia Manginang
Jalaboi do nunur sude dia ngolu lepu. Di bagasan naholom. Jalalas marhite-hite sianido amanginang tubuh madibana. Nani donganan di todi gak bisa ada konsep los imanang hatana sonang ni bornginnai. Di pajojor do di si aha do hasona ujuro Jesusi. Sonang di bornginnai ujuro Jesusi. Ala di si holat dua nadungo. Hanya dua yang berjaga terus. Imai dok di sini mangingani anakna Yesus Tuhan tahi Yesus Tuhan si paluai mangingani anak nain narupani ima Yesus Tuhan tahi dungi diuduti do dihasonangan ni borngini dengan ni bornginai ujuro Yesusi jala haroron itu hatta Yesus Kristusi di patorang do di si sada poda pangajarion dok aha di dok di si tung malua pardosa muse sia dia do hita malua di dok di si sian ay manang naholan na pagalak kamu nakililini nang ingo begitu tamu tung malua pardosa muse sian ha magwan na sude malua mahita siyak kamagwata ala nung ngaroto hatta Yesus Kristus nung nga di patu pahaluota atong dinggam matutu nguluta dinggado bornginnay nang pehulum alay boy do tiur mata ni rohatta tiur do nang hapor siota marnida Yesus nang tuwi ido banarohita parningotan di parpuguan bodari parningotan di hari hatutu itu hatta Yesus Kristus. Karena itu kita datang dalam perayaan malam ini mengingat Yesus yang lahir pada malam sunyi senya. Di bahini di hitalongan itu hatta Yesus Kristus. Di dokdo diuduti godang ni tua disi. Sungguh banyak berkat sukacita di dalam kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Diajari mahita marhite-hite debata na mangalehod diri na tutong-atong ni portibion songoni mahita radi mangalehor rohatta majakos si peluay songoni mahita ditong-atong ni ngolutaon radi hita majakon Kristus hatanai ditong-atong ni nguluta ditong-atong ni keluargata Immanuel. Allah menyertai kita. Allah menyertai Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Di dalam perjalanan hidupmu, dimanapun kamu melangkah, tu dia peho mangalaka, tu dia peho mardalan, di dia peho mian. Debatama dongata. Asa Tuhatta Yesus Kristus pe, takas donang didok. Molo debata dongata, ise malota. Sibulis pangagoi ido alota di baheni nung nga ditaluhot tu hatta Yesus Kristus si marhite-hite harorona nagabejol matutong-atong ani portibion taluhom makahisap ni daging taluhom makahisap-pisap na adong di bagasak kita asa totong mga sahot tu hatta imahita atong Tuhan menyertai kita dongat tama debata mangadupiak kanamasa di tonga-tonga ningoluta dongat tama debata pati urhon rohan ang pikirata dalam menjalani kehidupan kita ini Allah senantiasa menyertai kamu dalam setiap langkahmu dalam setiap perjalanan hidupmu dalam setiap pergumulanmu dalam setiap apa yang menjadi kerinduanmu Tuhan menyertai dan memberikan jawab atas doa-doamu. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema diho ali Tuhan debata.
Dinong roho gabi dongan nami dito ngatongan iportibion. Di bahini marsangap magwarmo. Hasangapa madidebatan na di gijang dame maditanoon. Asa tutuga biak kajol mahalomo ang mahami. Namarhabiaran midaho. Jala tau mahami Tuhan. Makilalahot pabahinami. Songok ko ng ro tutong atongan iportibion. Makilalahon. Namasa dito ngatongan ni hajol maunon. Tuhan debata. Pasu-pasu mahami. Dia kapardalanan ni ngulu nami. Jala mardongat toko mahami. Dia kada diulan tangan nami pinikiran ni roha nami. Poha pangomoan sinawon pangkat jabatan na dinggan. Doho akadalan ni ngulu di saluruas ni Uriam. Asa moludung taruli hami di si totong mahami Tuhan marbenget ni roha. Tuhan debata. Ibur magudang makaname meti. Si bahelas ni roha mele Tuhan debata. Marpatas ni roha marbisuk akan marsikola na kuliah. Totong maramotammu. Tuhan debata. Nang diak ka na mga luluy ulaon. Patungonan mo matuhan dalan ni ngulu di nasida. Diak ka na marukil na damagasan parsahiton. Lehon ahipason gugu di nasida. Pati roha ng pikiran na. Nasotar bay ro Tuhan. Marpungu di bornginon. Siala ni parsahiton. Siala ni akabuban na diadupi nasida. Pargugui. Jala tabay malas ni roha di nasida. Tuhan debata. Patuduhom masirokap ni Todi diaka anak do buru ni Huriam dina mangalului sirokap ni Todina. Suak songoni dina makirim di hagabion di pasu-pasu paranak konon lehonom matuhan perbuai ni bortian pasorak konon mulas ni roha mahiti di hagabion di nasida. Tugu-tugu akan nama tua di hatuan na iring-iring totong nang lakana sida. Tuhan nang dinamangadu pisitawon pesyalan nang dijauh ruas ni Huriam. Ima ina nami inang boru hutagaw. Ali Tuhan debata. Hodo na mga puli keluarga poparan na sa luhu na. Tuhan asi maroham. Haulion na totong taruli di sa luhu na masyarakat ni bangsoon. Tuhan asi maroham. Diak kadusa pangalusyon nami urasi mahami siyani. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho. Amin. Marede kita siya bukedeta nomor 615 ayat 1 udut nalas tapasahat mapeliata. Go
kita salutna. Tatangya koma peleata ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silen-leon na denggan dogot na saulibasa na mauliutus. Hupasat tami masyan ni lehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabuap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami peleanon. Pati bulan rajon mo dito nga itong aniguriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutad da hami gudang silelyom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di banua gijang, say pinorbadia magoarmu, say ro maharajammu, say saud malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Ay ho pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sondako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor hod madamena tutodim. Oras marihita, selamat hari Natal marita sa luhut na tajalang makka na dilabong tayo manginang.